Un giorno potrai capire meglio dove sei arrivato, quando avrai capito da dove sei partito. Mimmu, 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 cu quattru figli e na famigghia di sfamari. Era così bella, così radiosa, che sembrava la Vergine Maria. Marisella, ho capito che non puoi mai essere mia. Ma tu lo sai che ha inventato la prima orchestra jazz in America? Sì, sì. Nick La Rocca. Luna lunedda fatta jazz. Ma tu lo sai di dove era originario Nick La Rocca? Cu è ca vinni fumu e ciuscia, ca sparra di futuru cchiù santu? Ti voi puttari a me figghia cu tia? Ta mariti, ta sposi! E lui si opponeva al nostro matrimonio, perciò noi abbiamo fatto l'unica cosa che si poteva fare, ecco. Questa samba della coppola lì su. Prometti che alla fine della tournée te la sposi a mia figlia? Non dire no, ce la puoi fare, io lo so, non aspettare neanche un po' per una samba cha cha cha. Vi state divertendo? La mia gente.